Ahorita sale el sol. Esta es la poza de la cueva de lo de Paredes. La poza de la cueva de lo de Paredes. Porque ya está la cueva, mire. Échale un vistazo ahí a nuestro contenido, ahí quedó. Si usted está mirando únicamente este reel o este clip, vaya a nuestro muro. Y ahí quedó un video completo de que entramos en esa cueva súper interesante. Miren la carita de este muchachito. ¿A poco no es una dulzura? Eres el cocho, va a ser mucho, hijo, mucho.